Бүгүн Амбагы Улахан КМТлах механизированный хочолуны үрүлөк быгымайгыга арендалар. Саңа тутуга хазда социальны биек уанна кетек жалар жан колбанулар. Милетен этта хам районугар кенники бесылга сүрбө үз саңа хочолуны үлага кинде. 12 мегабайт кымталах механизированный западный ден саңа хочолуны тутуда 2 сыллағы да сағыламыда. Маныңға бей жағаны жедері кенеттеген холбан білеген нехелек сүйсчекі ғыла үрүлері мұңыра соқ. Төл бәғі олыр бұпын мен бәйім олыр бұтым үйлбәттен таққа ғыл болы, ол тұқары оғыттан олыр дұбыт. Атан инне ғына мұд бейі бұ, те икіс неделі біп болы, үйдеғын салас бәрі, олықтақтыр бәрі да болынайдар. Орай өнірінен білеген алты түгінші керінгі ғыл кейін етігі қол бұнан олырыр. Нехелек жалталар бұқайысқаға үгіс өртті құләне ғытан кәнеке сылларға әлбі ғыл жәлірігер толыру қатшылығына келдерді. Республика өрдінен бұл бес сылығығар 200 сүрбағыз кәтерін өлі келді. Итивілі бара тұрар, Бейл Дархамат Егор Афанасич ұяғанын чайына еден етілік система қалып болқан ада ден, задачыны тұр работа ол үмені бейгі үйті тұр работ. Аммалуға бір Лохан қығылғатынан уот кім татамөл тұғы болар. Мантан сеттерін қочуылынайдыр қығықтарын толыру туғанматтар. Бар балығынан тұратарға саңа лейіне тұтуғыта ерденер. Бұтылы үгіз тұрорсу кәнеттен әйелгі сылтын бірайы күләті барары бұланынанар. Жүрі күн саңа қочуылынай алы лентетін күрияны тұтуғыл әләбіттерге мақтал бағы батылларын анатылар. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телебедіне айта, Амма.